A pathumnak i hruaitu cu positional leader ti si. Ṭhutnak pek ruang i hruaitu si. Mah hi hruaitu hi a ṭha lo ngaingaimi si. Hi position dirhmun ruang i hruaitu a cangmi nih hin Khrihfabu zong an hrawh, ram zong an hrawh. Vawlei lei bia ka vun chim ta lai i Neilah Laimi cu democracy ram a si ve caah MP cu kan i, an i cu cio hna i MP an chuah lai ahcun an biakam vialte kha nan theih i MP ka chuah cun cu ka tuah lai kha ka tuah lai ti an vun ti i MP cu an vung chuak hna i an chimmi le an tuahmi ai lo le lo lo cu keimah nakin nanmah zong nih nan thei ve ko hna i minung tampi cu position in dirhmun an kan pek caah hruaitu a simi zong tampi kan um. Ṭhutnak na co ruang i hruaitu na si a si siahcun ṭhutnak na vun tlawng bak ah hin piahtana na chuahpi colh lai. Pastor cheukhat cu pastor kan si chung kha fel ngai bantukin kan um. Asilo sila piangpian ka van chim lai. Pastor cheukhat cu position kan duh caah ṭhutnak kan duh caah zeitindah kan um tiah cun pastor kan si hlan position an kan pek hlan kha kan fel taktak thla zong kan cam a he tiah kan i pumpek ma kha kan rak felmi kha zeidah kan duh tiah cun position kan rak duh caah khan si. Position an vun kan pek ciammam i pastor cu phuah awk kan ṭhat ti lo caah e phuah khawh ti lomi ṭhutnak ah ka ṭhu kan ti kan daithlang ciammam i pastor kan ṭuan hlan ah khan thlacam zong kan fel nain pastor kan ṭuan bak khan thlacam zong kan thei ti lo kan daithlang ciammam i zeicahdah position kan ngah hnu in kan fel ti lo te cun kan rak felmi kha ṭhutnak kan rak duh caah khan a si. Cucaah positional leader pawl cu ṭhutnak kan vun ngah le cangka tein kan zia phuah khawh lomi pawl kha kan daithlang, phuah khawhmi pawl kha position kan vun ngah le cangka tein kan fel i kan ngah lo le cangka te khan hrawh kha Khrihfabu hrawh hi kan i tim tawn ve. Positional leader pawl hi Khrihfabu a hrawktu cem cu kan si. Dikon na vun ṭuan lai i dikon na vun ṭuan chung kha cu na fel ngai lai. Na khuaruah ning zong kha a kong min lawng te na ruat ah an in phio bak le khumvei zo lo. Khumvei election si lai ni hi ni dikon ṭuan mi vialte hna khumvei election lai ah hin rian dih ding bak khan i ruat cia atu te bak hin kei cu tukum hi ka ṭam dih cang ka unau dang nen ṭuan ve awk si timi kha bawh atu te hin na ruah cia hau cu. Na ruah lo sual i position hi na tlaih peng a si siah cun me na ngah lo bak ni cu na hmaisan lai, na diriam lai lo i meeting tikah negative lawng tein bia na chim lai ding kha kan ti bia ngai ngai. Cucaah cun atu i hruaitu na si lio te i na lungput te kha fawh dikon na si ti lo tik zongah na lungput a si awk si lai cu. Dikon na si lio i nai pumhnak nakin dikon si ti lo hnu ah fawh pumh na lung fel deuh lai cu. Cu si lo a cheu cu Khrihfa upa an kan thim lio ahcun pumh zong kan fel taktak dikon kan si ti lo cun kan ngal thlak lak tiah pumh zong kan huam ti lo kha bantuk kha positional leader ṭhutnak duh rua i hruaitu a simi kan si lai ti kha chim ka duh. Hihi hihi na dirhmun si lo ding hi ka duh ngaingai. Nang le kei cu positional leader hi rung si hrimhrim hau si. Ṭhutnak an kan pek ruangah hruaitu vun si, ṭhutnak pek ti lo le cangka ten un tuan i Khrihfabu ca i thil ṭhalo a khangtu si lo ding hi kan thlacamnak siseh ti hi thazaang pek kan duhmi hna si.